Thov caw nws yog nej cov sponsors, cov ua niam ua txiv uas nej muaj paj los yog muaj paj tshab rau nej tus ntxhais. Thov nej nqa los lub sij hawm no yog hnub wb yuav tsis pub lub caij lub nyoog ntau ntau thiab yeej vim peb behind schedule lawm es wb yuav muab li ntawm 2 nas this rau nej xwb na. 2 nas this is the max. Es nej yeej meem los na, tshuav leej twg cov nyob deb pem no los nej sib txiv sib txiv los es muab paj rau nej tus txheeb tus ze los yog nej tus ntxhais na yog. Es ua ke no no ces hnub wb xav thov hu peb cov tub los yog nej cov qhab nab tsiab peb caug na, nej nrhiav tus puav los pab peb cov ntxhais txais cov paj saum no thiab yog ib tsam ho ntau ntau ces ho txais tsis tag thiab, thov nej tsiab peb caug muaj kev koom tes thiab, thov caw sawv daws. Tsis tas li ntawd xwb, yog nej ho ib nyuag ntxhais kev lawm no los thov nej ib nyuag zam kev rau lawv cov txheeb cov ze na, los yog cov phooj ywg nqa paj tshab los rau lawv tus ntxhais saum sam thiaj thiab, es xwb kom lawv nqa paj no tau mus tau ceev zoo nkauj. Peb tsuas muaj li 2 nas this xwb, xav thov nej koom tes os. Yog nej muab tag lawm xav thov kom nej ho thauj qab tawm thiab mus nyob rau nej qhov qub chaw na. Lub sij hawm peb muab paj ntawm no yog xav thov ua tsaug tshwj xeeb rau tag nrho yim tus me ntxhais nkauj ntsuab niam thiab txiv. Nej yog ib co niam ib co txiv uas zoo nkauj zoo nraug txhua leej txhua tus, muaj peev xwm txhua leej txhua tus, nej thiaj li cob qhia tau nej tus me ntxhais muaj peev xwm tuaj mus nce rau lub sam thiaj uas yog peb Hmoob lub paj tsiab peb caug nyob rau hauv Minnesota loj tag npaum li no. Es thov qhuas tshwj xeeb rau tag nrho yim tus niam thiab txiv ntawm peb yim tus ntxhais no. Es thov ua tsaug tag nrho rau peb cov sponsors. Yuav tsis hais nej npe nej coob coob tug, tab sis thov ua tsaug nej cov sponsor txhua tug uas hnub no nej los yog xyoo no nej xiam nyiaj xiam txiaj xiam dag xiam zog tuaj sponsor peb yim tus ntxhais no tuaj rau tsiab peb caug hauv no. Es peb cov ua niam ua txiv peb tsoom Hmoob sawv daws thiaj tau tuaj pom peb cov me ntxhais tuaj sib tw nyob rau xyoo no. Es thov ua tsaug rau nej cov sponsor txhua tus. Tsis tas li ntawd xwb, xav thov tshaj rau qhab nab pem thov nej nce sam thiaj paj cas na. Tam sim no mus peb xav tau kev pab los ntawm qhab nab pem, thov caw nej nce sam thiaj. Thaum lub sij hawm peb yuav pram no xav thov kom nej ho los ntaus suab paj nruag los yog ntaus drum kom nrov tau lom zem xauv mos thiab, thov caw nej nce sam thiaj. Ib tsoom niam tsoom txiv, zoo nkaus li 2 nas this lub caij lub nyoog los txog lawm, yog li ntawd kev peb tso cai rau nej los muab paj tshab rau nej tus ntxhais tsuas yog los xaus li no xwb. Xav thov kom nej sawv daws rov qab thauj qab kom tag nrho na. Tshwj xeeb tshaj txuas ntxiv tom ntej no tsis xav thov kom nej cov thawj thaij duab los mus hla lawv xub ntiag lawm, xwv kom peb twb paub tias peb muaj cov coj noj coj ua tseem ceeb uas xws li yog peb niam, thiab tsis tas li ntawd peb kuj muaj tus coj noj coj ua hauv lub nroog Saint Paul, Chris Coleman, nrog rau tag nrho peb tsoom Hmoob sawv daws cov coj noj coj ua. Xav thov kom nej muab qhov kev nab thwm ntawd rau peb cov coj noj coj ua thiab peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Es ib lo lus tshaj ntxiv thiab yog peb cov tub ushers na los yog nej cov tsiab peb caug committee, nej tawm los nqa cov paj ntawm peb cov ntxhais no coj mus cia, cia kom ncaj number os, ib pliag lawv thiaj rov qab mus nqa tau lawv cov paj tshab los lawv cov nim no ua paj yog, es nej los nqa kom tag nrho cov paj ntawm lawv xub ntiag mus na. Thov caw yog, thov nej ho los pab nqa mus thiab na, thov caw sawv daws. Txuas ntxiv tom ntej no yog wb yuav xav thov caw ob tug niam uas yog peb Hmoob sawv daws niam tib yam nkaus, yuav los mus muab paj tshab sawb cev ntawm koom haum tsiab peb caug rau tag nrho peb yim tus ntxhais ua kev nab cai los yog dej siab dej ntsws pab txhawb rau cov ntxhais, rau lawv txoj kev rau siab ntso thiab muaj peev xwm tuaj sib tw peb Hmoob tus ntxhais zoo nkauj nyob rau hauv peb lub tsiab peb caug xyoo 2012 txuas rau xyoo 2013. Yog li ntawd ob tug niam uas wb sam sim yuav hu tom ntej no yog muaj npe raws li nram qab no. Tus thib ib yog peb niam Kaus Lis Lis Teeb. Tus thib ob yog peb niam Kaus Mas Das Txawj Tsab. Yog li ntawd xav thov nej ob tug ua niam nce sam thiaj los mus muab paj tshab rau tag nrho peb yim tus ntxhais ntawm no. Thov peb tsoom Hmoob sawv daws lub suab quaj tej txais tos peb Hmoob ob tug niam uas yeej txhawb peb cov tsiab peb caug los tau ntau ntau lub xyoo. Tsis tas li ntawd. ntxoov muaj ib qho kev lom zem dab tsi. Yog peb tsis muaj cov ua niam no tuaj nyob rau peb lub kev koom ntxoov los yog kev lom zem, nws tsis muaj qab hau dab tsi li. Es peb zoo siab hais tias nej cov ua niam ua txiv sawv daws tseem tuaj txhawb txhawb peb txhua niaj txhua xyoo thiab txhua txhua qhov chaw peb mus nej nyob ntawd ces peb zoo siab kawg li na. Xav thov caw nej qhab nab committee nkauj ntsum thiab tus loos pab thas ntawm nkauj ntsum neb ce sam thiaj los cev paj rau ob tug niam no lawv thiaj paub hais tias yuav muab cov paj li cas rau cov ntxhais na. Neb cev paj los rau niam Kaus Mas Las Txawj Tsab thiab niam Kaus Las Nias Lis Teeb nkawd, nkawd mam ua ob tug cev rau cov ntxhais no ces thov caw neb ob tug ua niam los mus rau tom no thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog niam Kaus Las Nias Lis Teeb thiab niam Kaus Mas Las Txawj Tsab uas yog peb Hmoob sawv daws niam los muab paj tshab ua dej siab dej ntsws txhawb rau peb yim tus ntxhais tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab xyoo no. Thov peb ib tsoom Hmoob sawv daws npuaj teg ua tsaug rau peb niam Kaus Mas Las Txawj Tsab thiab niam Kaus Las Nias Lis Teeb nkawd yom.